Jestem pewien, że sumienie w końcu pozwoli mi zwiać od tego Żyda, mojego pana. Diabeł stale ciągnie mnie za łokieć i kusi. Gobbo! Powiada. Lancelocie, Gobbo! Drogi mój Lancelocie! Albo miły Gobbo! Albo Lancelocie, Gobbo, kochaneczku! Smykaj stąd! Bierz nogi za pas! Dawaj drapaka! Na co sumienie mówi mi, że nie, no gdzie, no! Strzeż się za ten Lancelocie, pilnuj się mój poczciwy Gobbo! Albo jak mówię, Lancelocie, Gobbo, solidny obywatelu, nie bierz nóg za pas w ogóle! Nigdzie ich nie bierz! Na co diabeł bezczelny znowu podbechtuje. Fijej! Powiada. Spływaj! Powiada. Zaklinam cię na wszystkie świętości, powiada mi diabeł. Weź się w kupę i zmiataj stąd. Na to sumienie znowu wiesza się sercu mojemu na szyi i powiada bardzo mądrze. Lancelocie, Gobbo, solidny obywatelu i synu zacnej kobiety, zacnego człowieka, zacnego człowieka. Powinno się raczej powiedzieć synu zacnej kobiety. Pomiędzy prawdą a Bogiem mój ojczulek odrobinkę sobie w życiu formował. To nieco przyskrobał. Upodobania miał trochę nie tego, no więc sobie nie moje. Mówi mi, Lancelocie, bądź nieugięty. Na co diabeł mówi mi, nie, bądź elastyczny. Na co sumienie mówi, trzymaj się sztywno. Sumienie moje! Mówię ja. Dobrze mi radzisz. Diable, mówię ja. Dobrze mi radzisz. No bo niby na jedno wychodzi. Idąc za głosem sumienia, musiałbym zostać z tym Żydem, moim panem. A mój pan to jest Boże. Boże, odpuść mi grzeszemu. Mój pan to jest istny diabła. Z kolei uciekając od Żyda, poszedłbym za głosem diabła. Diabeł to jest też diabeł, no. Z tym, że ten mój pan to jest bez wątpienia diabeł wcielony. A takie są najgorsze. Więc mówię, jak mi sumienie dyktuje. Moje sumienie to chyba nie ma sumienia, żeby kazać mi pozostanie u Żyda. Za to rady diabła płyną ze szczerego serca. Prawda? Dobrze, diable. Dobrze. Moje zaraz stąd nawiewam. Moje pięty są na twoje rozkazy. Już mnie tutaj nie ma.